purninon hundul sasadaan pai makabar sian hoito hutatap bulani uli jalatorang huingot manarap hitana dua. Oh hasian, apa kabarmu di sana? Sayang giat manian, oh tau di rohami masih hol hianau tu hoda hasian naing manian pajupang dohoto. Oh saudari hasian, boa sadang markabar hotua, hu coba hulului di sude media sosial alai tung sota